Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Хәлыбзиақәа. Жьҭаара 6 инаркны 12-нӡа Шәача имҩаԥысуеит Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла 22-тәи афорум. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи афорум иалахәызи реиԥылара. Аиԥылара мҩаԥигон Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Владимир Соловиов. Сааҭк инеиҳаны ицоз аиԥылараҟны Урыстәыла иеиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи афорум иалахәыз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 40 зҵаара инеиҳаны ирҭеит. Урҭ рызкын Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, атуризм уҳәа иеиуеиԥшым аусхкқәа. Аиԥылара аԥхарра аҵаны имҩаԥысит. Шәача ақалақь аҟны имҩаԥысыз Аԥсны Ахадеи афорум иалахәызи реиԥылараҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иахьа Москва ихацыркын ааглыхреи ақыҭанхамҩеи русхк аҟны зымҽхак ҭбаау ахҭыс ахьтәы ҭагала. Ари аусзнагӡатә иалахәуп ҳреспубликагьы. Уаҟа раалыҵ цәырыргеит 10-ала Аԥснытәи анаплакқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҩқәа, ацҳа, аџьыка, аԥсуа шәыр қалмышьқәа уҳәа убас егьырҭгьы рҭыжьыҩцәа. 20-тәи Урыстәылатәи аграаглыхра цәыргақәҵа Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аартра еизнагеит 10 000-ҩыла ауааԥсыра. Афорум жәларбжьаратәуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар иара иалахәуп 14 ҳәынҭқарра. Еиҳаракгьы Европантәи, иара убас Китаи, Иапониа, Ҭырқәтәыла. Ақыҭанхамҩатә форум хада аартра иалахәын Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев, ақыҭанхамҩа министр Дмитри Патрушев. Аԥснытәи аделегациа напхгара азиуеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Ҳәара аҭахӡам, ари 20 шықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи, Аԥсынтәыла бжьшықәса иалахәуп. Бжьшықәса рҟынтәи ҳара есышықәса абра стенд иҟоу жәбоит, апродукциақәа иарго, ақыҭанхамҩа иалҵуа, аалыҵ иалху, иқәдыргыло есышықәса иазҳауеит. Нас дара аиҿкаара мҩаԥызго абри аҩыза ацәыргақәҵа, урҭ иазгәарҭоит, нас аԥшра, асахьа, уи адагьы еиҳарак нас иазгәарҭо иара ахаҭа бзиароуп. Хыԥхьаӡарала ҵыԥх иқәҳаргылоз аҵкыс кырӡа еиҳауп, ҩынтә иазҳаит, 24 рҟынӡа аҟоуп ҳәа ноуп ишыздыруа. Жәларбжьаратәи цәыргақәҵоуп, ирацәаны аҳәынҭқаррақәа алахәуп. Ҳара ҳзыҳәан ари краҵанакуеит, ҳарбоит, ҳраҳауеит, иахәаԥшуеит. Азҿлымҳара ду амоуп, ҳаргәалашәоит, ҳазбоз, знык избаз ихашҭуам ҳәа сгәы иаанагоит. 114-ҩык амедицина-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа иахьа иранашьан Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иаԥҵаз амедалқәа. Урҭ рнапаҿы ириҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿыркааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәеи Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз аҳәса рассоциациа алахәылацәеи. Фатима Гергиаԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан амедицина-санитартә баталион аибашьцәа инарыгӡоз ароль ҳаракын. Дара рнапы ианын аибашьра адәаҿы ирхәыз раԥхьатәи ацхыраара рыҭара. Убри аан, шамахамзар, ари абаталион иалахәыз амедицинатә занааҭ рымамызт, аха рус ҩаӡара ҳаракыла инарыгӡар акәын. Аибашьраҿы руалԥшьа анагӡараан иҭахеит 20-ҩык инареиҳаны амедеҳәшьцәа. 25 шықәса шыҵхьоугьы, аибашьра аветеранцәа ирцәыуадаҩуп урҭ аамҭақәа ргәалашәара. Амедицинатә-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа иахьа рхыԥхьаӡара 114-ҩык инареиҳауп, урҭ рахьтә 94-ҩык аҳәса роуп. Ацхыраара ласы иақәтәаз иргәаладыршәоит аибашьра адәаҟнытә ашәҟәцәа шалыргоз, урҭ реиқәырхаразы ирылшо зегь шыҟарҵоз. Ицәгьаны, аиаша уҳәар, иаҳа еиӷьуп. Ахы есымша уаҿагылозар акәын. Ҳцон, нас, ҳаҳәшьцәа иаарыцҳауан, ҳцон, иҳацын, ҩыџьа хҩык иҳацын, иаагон госпиталь аҿы. Нас уа аҭыԥ аҟынгьы аҳәшьцәа, са ҳводительцәан, аха ҳаргьы ҳрыцхраауан, ахәы даҳкуан, ҿаҳҳәон, егьи, ацхыраара ӷәӷәаны иҟаҳҵон, потому что ҳарҭ ҳакәын первый помощь ҳазырҳәо изҭоз. Уи ахәыцра сымаӡамызт, ма сыршьуеит, ма сырхәуеит, ма ак сыхьуеит ҳәа. Исҭахын сара стәала џьара цхыраарак рысҭар. Иҟалеит ақәылара, Мишьелтәи ақәылара агара аныҟаз убысҟан убра дҭахоит Агрба. аҷкәын. Ус иҳәон, иԥсы анихыҵуаз, далее сбыҳәоит, абни синана сызҳәа ҳәа сеиҳәон. Убри ахааназы сгәы иҭанҵәаӡом, имаа хәыҷқәа еидыҟәшәаланы, иара дыҟәшәалан, Надиа Исаева Надиеи сареи ҳаҟан убра, агәыр изыҟаҳҵан, абас Тҟәарчал дәықәаҳҵеит. Уи амышьҭахьгьы рацәоуп амина иахаԥжәаз, нас аснариад анаахоз аҩнқәа рҿы ахәцәа рацәаҩны иҟан, убысҟан убра Угәариа дыҟан, Черкезиа дыҟан. Ҳара, нас, аҳәса иҳалшоз ала, убырҭ аҷкәынцәагьы сырмыхәаԥшӡакәа исылшоз ала, ишьҭыхны ирҳәазаны рыхәрақәа анҿасҳәоз, убырҭқәа амоментқәа даараӡа ибзиаӡаны исгәалашәоит. Тҟәарчал саниз хәыҷқәа ыҟаӡамызт, аибашьра ицахьан, саргьы снарышьҭаланы аибашьра сцеит. Иуадаҩын каамеҭ, знык 16-ак Беслахә ирхәит, убырҭ зегьы-зегьы амашьына иҭаҵаны, убырҭ зегьы-зегьы Тҟәарчалҟа ихазгалеит. Ус урҭ ҳаԥсуеит анырҳәалак, шәышԥаԥсуеи, мама, дшәыкәыхшахааит ҳәа, игәыдкыла, ихыдкыла убыс инаганы, ирыҭаны, сара егьырҭ сҭалан саауан. Аибашьра аветеранцәа амедальқәа рыҭара иазкыз аныҳәатә уснагӡатә иалагаанӡа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы игылоу иҭахаз рбаҟа амҵан. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы амедицинатә-санитартә баталион аветеранцәа иранашьаз амедальқәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иара игәалаиршәон усҟантәи аамҭазы амедицинатә-санитартә баталион алахәылацәа агәымшәара ӷәӷәа шаадырԥшыз. Шәара шәнапы ианыз аус ԥсыцқьала анагӡара шәылшеит, еиқәшәырхон шәҩыла аибашьцәа рыԥсҭазаарақәа ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Абри зегьы, итәоу зегьы аџьабаа дуӡӡа збахьоу шәоуп. Зҩызцәа сшәыцқьашәоуп. Шәшыхәыҷқәаз иҳавагылаз шәоуп, иҳаҵагылаз шәоуп. Шәа шәыла ҳаԥсы ҭоуп. Зусзаалакгьы шәа шәаамызгьы, агәыӷра ҳауӡомызт, аиааирагь ҳауӡомызт. Шәара анацәа реиԥш ҳшәыхәаԥшуан ԥыҭҩык, ԥыҭҩык аиҳәшьцәа реиԥш ҳшәыхәаԥшуан. Аиаша уҳәозар, ахаҵара аганахьгьы ҳаазырԥшыз шәа шәоуп. Анаҩс имҩаԥган аконцерт, уаҟа амедицинатә-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа инарыгӡеит ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 74 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, Урыстәыла Афырхаҵара аорден занашьаз, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра, Тҟәарчалтәи агоспиталь ахирургиатә ҟәша еиҳабыс иҟаз Максим Шаповалов. Аԥышәа ду змаз аҳақьым иуадаҩыз аибашьратә ҭагылазаашьа аҟны 413 мш рыла 300 инеиҳаны иуадаҩыз аԥҟарақәа мҩаԥигеит. 1994 шықәса инаркны аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа Максим Шаповалов Аҟәатәи ақалақь хәышәтәырҭа аҳақьымс аус иуан, анаҩс аԥҟаратә ҟәша еиҳабыс дыҟан. Илагала дууп ареспублика апрофессионалтә хирургиа ашьақәгылара аҟны. Жьҭаара 15 инаркны 19-нӡа амилаҭтә онкологиатә центр аҿы имҩаԥгахоит акьыба ачымазара азаанаҵ аарԥшразы жәларбжьаратәи хәыда-ԥсадатәи акциа. Аԥсны ҩынтәуп ас еиԥш акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Апроект анагӡара алыршахеит Аԥсны ауаажәларратә аҿиара афонд «Амшра» ацхыраарала. Акциа иалагӡаны хәыда-ԥсада ргәабзиара аҭырҵаара рылшоит 250-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Акциа зҽалазырхәырц зҭаху ирымазароуп «Аԥсны» азеиԥш атәылауаҩ шәҟәы. Ҳа ҳҭнықалақь амҩадуқәа руак аҟны игылоу апальмақәа быжьба ахҵәара рықәшәоит. Ари зыда ԥсыхәа ыҟам уснагӡатәуп, избанзар Аҟәанӡа иааӡаз абжыҟаԥшь урҭ рбыӷьқәа афеит. Уи иахҟьаны ичмазаҩхеит. Уи ачымазара егьырҭ апальмақәа рахь имиасырц азы шьаҭанкыла иқәыргарц рыӡбеит. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Абжыҟаԥшь ҳәа изышьҭоу пальмовый долгоносик Аҟәа ақалақь аҟынӡа иааит. Уаанӡа иара уԥылон Гагра. Леон имҩаду аҿы игылоу ҳа ҳҭнықалақь ахаҿра зырԥшӡо апальмақәа быжьба рбыӷьқәа абжыҟаԥшь иафахьеит. Ахәаҷа егьырҭ ирывагылоу апальмақәа рахь имиасырц азы ачымазара зхьыз апальмақәа ршьапы иҵакны ихырҵәоит. Аԥҟаратә мероприатиақәа мҩаԥгахоит уаҵәы, Аҟәа администрациа аиҳабыра ҳаицәажәахьеит, аекологиа аҟынтәи аԥҟаразы иахәҭоу азин аушьҭуп. Ари профилактикатә ҳасаблоуп ишыҟаҵоу. Избанзар, ари ҟаҳамҵар, иаанхаз апальмақәагьы аҿкы рылалар алшоит. Убри аҟынтәи ҳауаажәлар уаҵәы аԥҟара ианалаго, хымԥада ари ауаҩы игәы инамырхьыр ауӡом, Аҟәа бзиа избо, ҳаԥсадгьыл бзиа избо угәы унамырхьыр ҟалаӡом, аха иахәҭоу, ихымԥадатәу ҟаҵарақәоуп, избанзар егьырҭ еиқәҳархарц азыҳәан. Ахәаҷа, абжыҟаԥшь, апальма ада даҽа ҵиаак афо убаӡом, уи аҵла аҩара иалагаанӡа иузгәаҭаӡом, абжыҟаԥшь апальма кылҵәаны, иҭаланы иафоит. Абыжьбатәи амш аан ауп ахәаҷа азҳаны апальма агәыцә ианалало. Макьана азыҳәан иҟам Гәдоуҭагьы Афонгьы. Гагра иҟоуп, Аҟәа иҟоуп, убырҭ злабжьахеи ҳәа ауаҩы агәаанагара изцәырымҵыр ҟалаӡом. Убри аҭакгьы абас иамоуп. Абжыҟаԥшь ыԥыроит 2-5 километрак рҟынӡа. Гагрантәи абри, абра Аҟәанӡа аара абзоуразар ҟалап атранспорт коммуникациа. Мамзар дара ԥырны, вегетациатә аамҭак иалагӡаны иааит ҳәан уи ҟалаӡом. Аха акы иаанагеит хымԥада. Убри азоуп ара Аҟәа изыҟоу. Иҳәатәуп убасгьы иԥхасҭахаз апальма акыр аамҭа хаҿра аҽшамԥсахуа, ҩымз-хымз рышьҭахь ауп иара ақәӡаара ианалаго. Абжыҟаԥшь аԥсы ҭанаҵы, апальма ашьапы хы инаркны аҵыхәанӡа ибжьнахыр алшоит. Уи абыӷьқәа рҿы иахьаанахәо зехьынџьара ахҵәара ақәшәоит, анаҩс ибылтәхоит. Аԥыза-министр ииҳәахьеит, иахьа уаҵәы акәзаргьы, аштаб аԥсаххоит, ахылаԥшра азҭаша убри аштаб аҿы еизгахоит аспециалистцәа иахьа Аԥсны иҳамоу, абыржәы ҳазҿу аус ҩнапыкны ҳмаҭаҿы иаҳкыр, ҳаиааип аус ҳәа. Арҭ амшқәа рзы напы аркхоит ичмазаҩхаз апальмақәа рықәгара, аусурақәа мҩаԥнагоит Аԥсны ариаҵәаратә нхамҩа аусзуҩцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишԥеиҿкаау ҳтәыла ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рыкрыфара? Ахаҭабзиара зеиԥшроузеи? Ахылаԥшра азҭода? Абарҭ азҵаарақәа ирызкын иахьа ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥгаз аилатәара. Уахь иааԥхьан Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаевеи аусҭгалаҩ Давид Ԥлиеи. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ахәыҷы икрыфара ишахәҭоу аиҿкаара ари ихадоу аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рхыԥхьаӡалоуп. Ахәыҷы игәы бзиазарц, ашкол аҿы ирҭо адыррақәа имч рықәхарц, игәникыларц азы зегь раԥхьаӡа иргыланы ианахәҭоу, ишахәҭоу икрыфара шьақәыргылазароуп. Аԥсыӡ, акәац, ахш аалыҵқәа ихымԥадатәиу фатәны рыкрыфара иалазароуп, ахаа-мыхаақәа, ачаалыҵқәа ракәзар, анормақәа ирықәшәозароуп. Уи иҟазарц шахәҭоу. Аха ашколқәа рҿы акрыфарҭақәа рҿы ҳара иаабоит даҽа сахьак. Ахәыҷқәа аԥсшьара аамҭазы иццакы-ццакуа акы инацҳауеит, иазгәаҭатәуп акрыфарҭақәа рҿы ишырҭиуа, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоу, аҭаацәа мап зцәыркуа ахаа-мыхаақәагьы. Еилкаауп ахәыҷы уи ахьырҭиуа дшаҩымсуа. Акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы ҳашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа рҽеитәуп, ахәыҷқәа ргәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа иԥхьаӡаны, хаҭалатәи аусҭгалаҩ Давид Ԥлиа ашәҟәы иҩит ауаажәларратә палатаҿы ари азҵаара иалацәажәарц азы. Иахьа ари атема иазкны раԥхьаӡа акәны аилатәара мҩаԥган. Аусҭгалаҩ Давид Ԥлиа иара убас иазгәеиҭеит ашкол хәыҷқәа ирзыԥҵәоу аԥсшьара аамҭа иацҵатәуп ҳәа шиԥхьаӡо. Ашколқәа акрыфарҭақәа ирымоу еиқәшәаӡам. Хҩык ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо, ҟәардәк ыҟазароуп. Иаҳҳәап, 1000-ҩык аҵара ахьырҵо, 250 стол ыҟазароуп. 250 стол иахатәароуп ахәыҷқәа зегьы нтәарак. Уиаҟара ҳамаӡам, имаҷуп иҳамоу. Аха убри имаҷу иҟоугьы убыс еиқәыршәатәуп, актәи акласс итәоу, аҩбатәи итәоу, ахԥатәи итәоу аурок ианалгалак, днеины иара истол данахатәо, ичыс заанаҵ иқәҳаргыларатә еиԥш абри аҩыза аҟазара ҟаҳҵароуп. Азакәан ыҟаӡам. Азакәан аҿы икаххаа иаҳәароуп, знапаҿы иҟада ахәыҷқәа иҭырҳәцааны акрырфартә еиԥш. Адиректор школ инапаҿы иҟоу, абизнес иаҿу шьоукы рнапаҿы иҟоу, абри еилҳаргароуп. Ауаажәларратә палата аусзуҩцәа ари азҵаара иаарласны иӡбатәу акоуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Иазгәарҭеит уи алацәажәара ишалархәтәу Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа ахаҭарнакцәеи, ақалақьтә еизара аиҳабеи уҳәа егьырҭгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсҭазаарадыррақәа ракадемиаҿы «Аҟәыш 2018» захьӡу аконкурс афинал бжа мҩаԥысит. Уаҟа фҩык аҿарацәа хырхарҭала еиуеиԥшым аинновациатә проектқәа ӡырыргеит. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуа аконкурс афинал бжа алахәхаразы арзаҳалқәа рыдыркылон нанҳәа мза 1 инаркны цәыббра 25-нӡа. Иазгәаҭатәуп уи азы аицлабра иалахәу хымԥада ирымазар шакәыз Урыстәыла атәылауаҩра. Аконкурс афинал мҩаԥысуеит Шәача ажьҭаара 22 рзы. Аҭҵааратә усумҭақәа зҿлымҳара рыҭан изыӡырҩуан акомиссиа алахәылацәа. Ҳара иҳамоуп Аԥсны иҟәышу аҿарацәа, ахшыҩ змоу аҿарацәа, абаҩхатәра злоу. Убарҭ аҭҵаарадырра ралагалара азыҳәаны еиуеиԥшым аформақәа ҳхы иаҳархәоит. Уи даараӡа имариам зҵаароуп, уи иаҭахуп афинансқәа, уи иаҭахуп аусура. Убри аганахьала академиа аҩныҵҟа, апрезидиум аҩныҵҟа иҳамоуп аспирантура, убри аформа алагьы иазыҟаҳҵоит раԥхьаӡа иргыланы аҿарацәа. Убри анаҩс иҵегь аформақәа, иаҳҳәап, иахьа имҩаԥысуаз абри ҳзал аҿы. Ус баша иҟамлаӡеит, ари даараӡа аус адулара цон акыраамҭа. Абри Урыстәыла икоммерциатәым ыҟоуп ахьӡаара, иахьӡуп абри атехникатә, атехнологиа ҿыцқәа рыла аҭҵаарадырра адгылара афонд ыҟоуп Урыстәыла, убри афонд аструктураҿы, убри афонд аҿы имҩаԥырго аконкурсқәа, «Умник» захьӡу, убри иалагӡаноуп ҳарагьы иахьатәи ҳконкурс шымҩаԥаҳгаз. Ҳара иаҳбеит еиҭахгьы иахьа абас еиԥш аԥшаарақәа шаҭаху. Хымԥада ишаҭаху, избан акәзар, аҿарацәа, аҭҵаарадыррахь зхы зырхо, адгылара шрауа рбар, иаҳа ргәалаҟазаара аҽаԥсахуеит, иаҳа излагаз аус агәра ргоит. Уаха аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс ишәыдаагалоит адырраҭара «Акәтыха». Уи аҟны тема хадас иқәгылоуп абџьар аныҟәгара азҵаара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 18-26, ҽынла 31-36 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.